Laos, serce Azji Południowo-Wschodniej. Polska widzi w nim partnera, z którym możemy rozwijać gospodarkę i bezpieczeństwo. Laos rozwija infrastrukturę i przemysł. Polskie maszyny, technologie i know-how mogą wspierać modernizację tego kraju. How much for the mangoes? 50 baht for 3. Very fresh today. Laos to kraj hydroenergetyki i bogactw naturalnych. Polska współpraca w energetyce i wydobyciu to szansa na obustronny rozwój. Współpraca kulturalna i edukacyjna może zbliżyć nasze narody. Polska nauka i doświadczenie mogą być mostem ku przyszłości. The main stupa here dates back to the 16th century. And what about these carvings on the side? They depict scenes from the Jataka tales. Polska i Laos mogą rozwijać współpracę wojskową, od szkoleń po wspólne manewry, wzmacniając bezpieczeństwo regionu. Pressing fire, move up! Polska w Azji Południowo-Wschodniej to nowe możliwości, nowe rynki i nowi sojusznicy. Laos to partner, którego nie możemy ignorować.จะอยู่กับน้องหากน้องขัดข้องอ้ายจำต้องนอนใต้ตลาสาวหัวพันคงบ่ให้อ้ายอ้างว้างหากน้องเปิดทางจากใต้ตลาขอนอนห่วงเคีย